ʻOku lau ʻe he tokolahi, ko hai te ne fakaʻilo mai he lelei? Hiki hake mai koe, ʻe Sihova, ʻa e maama ʻo ho fofonga. Kuo ke ʻai ki hoku loto ha fiefia ʻoku lahi ʻi heʻenau ongoʻi na, ʻi he taimi naʻe fuʻu tupulekina ʻa ʻenau uite mo e kava. Kuo lelei kau tokoto hifo pea u mohe leva, he ko koe ʻEiki ʻoku ke feʻunga tokotaha mo ʻeku nofo nonga. ʻĒmeni. Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi. Tapu atu ki he fānau pea mo e makapuna houʻeiki. Tapu ki he pekia, ʻAlisi Polavaʻa Saafi Fifita. Tapu atu kia Puatoka, Kauʻātoa, mo e matāpule. Tapu ki he faifekau. Tapu atu ki he fahu. Tapu ki he ʻulumotuʻa. Tapu atu ki he ngaahi tuongaʻane ʻo ʻAlisi, kae ʻumaʻā e fānau, kia Niulala, ʻe kia Naule. Tapu atu ki he ngaahi kupu fekauʻaki kotoa pē, mei motu, mei kolomotuʻa, mei Sopu ʻo Tāufaʻāhau. Tau kau fakataha ʻi he hoʻatā fakakoloa ko eni. Fakatapu mavahe eni ki he houʻeiki mo haʻa lotu, mo e kāinga ʻoku ta toka ʻi he malaʻe ʻeiki ni. Muʻomuʻa ke talangata ʻiate au ʻo fai ki tuʻa mamaʻo, ʻatā moʻoku e faingamālie ko eni, fai ha fakamonū ʻo e koloa ʻo lave ai pea mei he fānau. Fai pē ha kiʻi manatu melie nounou pē, fakatatau ki he polokalama ʻo e ʻaho ko eni. Ke puke e faingamālie ko eni ke fakafofonga atu kimautolu e kāinga pea mei he Sopu ʻo Tāufaʻāhau, kae ʻumaʻā e fāmili hono kātoa. Kiate koe Fakaanga, kae ʻumaʻā Nauleʻo, pea pehē kia Niulala mo e fāmili hono kātoa, kae ʻumaʻā Kipi ʻi ʻAositelēlia, pea mo e fānau, kae ʻumaʻā ʻAna, ʻi he fahu, kae ʻumaʻā e ʻulumotuʻa, ʻemau fie kaungā mamahi pea mo e lotu, koeʻuhi ko e peau kāfakafa ko eni kuo hake he loto fale ʻo e fāmili. Ko e taha pē au he fānau ʻa ʻAlisi. ʻIkai ke ʻi ai ha ʻamanaki ʻe taha he tutupu naʻe fai hake ʻe ʻi ai ha mōmeniti pehē ni. Fokoutua atu ai ke fai e fatongia mafatukituki ko eni pea maʻa e fofonga ʻo e taha ʻo ʻemau ngaahi faʻē pea mei he Sopu ʻo Tāufaʻāhau. Ka ʻoku ou lau ia ko hoku monū pea mo hoku tāpuaki. Fai ha talaloto mo ha fakalotolahi, neongo kuo ʻosi fakakakato he faifekau pea mo e fāmili ʻa e ngāue kotoa pē ʻa e Siasi ʻi ʻAositelēlia. Naʻe fakaʻamu pē ʻa Nauleʻo ke ʻi ai ha kiʻi mōmeniti pehē ni ʻe fakakakato ʻaki e ouau ʻo e ʻaho ko eni. Ka ʻoku ou lau ia ko hoku monū, ka ʻoku ou fakafetaʻi ai ki he ʻOtua. Mei he folofola naʻe lau, ko e Saame ia ʻo e Sāpate ʻoku tau hanga atu ki ai. Fā ʻo e ngaahi Saame. Kapau ʻe ʻi ai ha kiʻi kaveinga ʻe fai ʻaki haʻaku manatu melie pē kia ʻAlisi, ʻo makatuʻunga e fofonga ʻo Sione Taimikovi, kae ʻumaʻā ʻElenoa, pea mo e fānau hono kātoa, meia ʻOini ʻo aʻu kia Mele, e fānau pea mo e fanga mokopuna. Kapau Kapau te u fai pē haʻaku kiʻi manatu melie, ko e kaveinga te u manatu melie ai kia ʻAlisi he ʻaho ko eni, pea toki fakahekeheka ʻene folau. ʻOku pehē ʻo fakatatau ki he folofola ʻo e ʻaho ko eni. Ko hono ʻuhinga, ko au ai, au. The reason I am what I am. Ko e ʻuhinga, ko ʻAlisi ai, au. Pe ko e ʻuhinga ʻoku ou hoko ai ko au ʻi he ngaahi ʻaho ni. The reason I am what I am. Ko e Saame ko eni, ʻoku hangē ha talaloto naʻe fai he pēteliake ko Tēvita. ʻE mahino pē ʻoku mou meaʻi ʻe haʻa lotu mo haʻa Kalisitiane ʻa e fononga naʻe fai he tuʻi ko eni, talu pē mei heʻene tupu kei siʻi he loto fale ʻo e fāmili, pea mo e ngāue naʻa ne fai, pea mo e tāpuaki mo e ʻofa ʻa e ʻOtua naʻe fai ki heʻene moʻui, ʻo aʻu ki he tumutumu ʻo e puleʻanga ʻIsileli pe ko e kakai fili ʻa e ʻOtua. Ko e taha eni e ngaahi talaloto mālie naʻe fai ʻe Tēvita ʻi he Saame hono 4. Kiate au ʻe lava pē ia ʻo fakahoa tatau pea mo e moʻui ʻa ʻAlisi. Ko ʻeku laveʻi vaivai ko ē ʻaʻaku ki he moʻui ʻa ʻAlisi, naʻe lave pē ki ai e faifekau ʻa Saminata Moala ʻi ʻAositelēlia. Fefine fakalongolongo. Fefine fofonga, fofonga mokomoko ʻi heʻeku lau ʻaʻaku. ʻIa kapau hangē ko e kaveinga ʻoku fokotuʻu, the reason why ʻAlisi is ʻAlisi. ʻOku ou tui ko e talaloto ia ʻo e ʻaho ko eni. Ko e tokonaki maʻa kitautolu naʻa ku leʻo. The reason I am what I am, and the reason you are what you are. ʻI he fakaʻamu pea mo e pole ʻoku tuku ʻe ʻAlisi maʻa kitautolu, pea mo e folofola, pea ʻoku ou tui ko e tokonaki ʻa e ʻOtua maʻa kitautolu. The reason I am what I am, ʻuluaki pē, the confidence that ʻAlisi have in her Lord. Ko e falala, pe ko e nonga, pea mo e fiemālie, pe ko e maʻumaʻuluta ʻa e fekauʻaki ʻa e kaunanga ko eni pea mo hono ʻOtua. Ko e ʻuhinga ia e tuʻunga naʻe aʻu ki ai ʻa Kingi Tēvita. Ko e ʻuhinga ia ʻa e moʻui pehē pē ʻa ʻAlisi pea mo hono fofonga. Koeʻuhi, she had confidence in her Lord. Naʻa ne falala tuʻu pē. Pea neongo ai pē pe ko e hā, naʻe ʻosi ʻilo lelei pē ʻe ʻAlisi tapu pea mo ia, ka u ka ui ki hoku ʻOtua, te ne tali au. Ka u ka ʻunuʻunu kiate ia, te ne hangai fofonga mai kiate au. ʻOku ala falalaʻanga hotau ʻOtua, ʻenau leʻo, nau mai fānau, pea mo e fāmili. ʻOku ou fakaʻamu pē ke tau falala tuʻu maʻu kiate ia. Ke fakamamaʻu ki ai ʻetau vakai, pea ke pīkitai ki ai ʻetau tui ʻi he taimi hono kotoa pē. Confidence in her Lord. Ko hono ua, ko e vaʻa hala kotoa pē ʻoku fou he moʻui ʻa e tangata pea mo e fefine ʻoku have confidence in her Lord, it's a calling from her Lord. Ko e taimi ʻoku tau falala pea mo pīkitai ai ki hotau ʻEiki, ko e step kotoa pē ʻo ʻetau moʻui, ʻoku tau lau ia ko e ui ʻa e ʻEiki ʻoku fai maʻa kitautolu. Ko e ui ʻa e ʻOtua. Pea neongo ai pē pe ʻoku hake he moʻunga, pea hifo he teleʻa, pea aʻa he vai, pea ʻalu he nonga, pea mo e faingataʻa, ka ʻoku ou ʻilo fakapapau pē ʻe au, it's my calling, because I have confidence. Pea ko e meʻa naʻe ʻilo fakapapau ʻe Tēvita, pea ko e ui. Tā neʻineʻi ke fofonga pehē pē ʻa ʻAlisi tapu pea mo ia. Fofonga mokomoko, fofonga malimali, fakalongolongo, pea fofonga ʻofa he taimi hono kotoa pē. Naʻa ne ʻilo, Tatau ai pē pe faingataʻaʻia e fonongaʻanga. Tatau ai pē pe ko e hā e meʻa ʻe fetaulaki pea mo e moʻui. It's a calling. ʻO tukupā pē moʻui ia ke fakaongo pē ki he ʻOtua. Ko e konga ia ʻo e fakaongo ki he ʻOtua. The reason I am what I am, I have confidence. It's a calling from my Lord. Pea ko hono fakaʻosi, that's my confession about my Lord. The reason, ko e ʻuhinga ʻoku ou hoko ai ki he tuʻunga ko eni, he talaloto ʻa ʻAlisi. Ko ia ʻeku talaloto. That's my confession. Kau tokoto pea u mālōlō leva. Ko ʻeku nonga taha he ʻolunga ki he toʻukupu māfimafi ʻo hoku ʻOtua. Ko e talaloto ia veesi fakaʻosi e veesi 4. Ko e ʻuhinga ia ʻoku tau pukepuke ai ʻetau falala ʻOtua Nauleʻi. Ko e ʻuhinga ia ʻoku tau fakaongo maʻu ai ki hotau ʻOtua. Niulala kae ʻumaʻā e fānau. Pea ko e ʻuhinga ia ʻoku ou fiefia ke talaloto atu ʻaki. Ko ʻAlisi ia. Fakalotolahi pē maʻa kitautolu. Ke tau fakahekeheka e fofonga e faʻē ko ē. Ko e puli eni e fofonga ʻo ʻAlisi. Fēfē koe pea mo au? Fēfē kitautolu e fāmili, pea mo e kāinga, pea mo e kolo ʻoku tau lele mai pea mei ai? Fēfē kitautolu? Do we have confidence? Do we count every step of the way as a calling? Is that gonna be our confession? That's the reason I am what I am. Ko e ʻuhinga ia ʻoku koloaʻia pehē ai ha moʻui. Koeʻuhi he ʻoku falala moʻoni ki hono ʻEiki. ʻOku fakaongo ki he ui ʻoku fai maʻana ʻe hono ʻEiki. Pea ko ia e talaloto. Ko ʻene fononga ʻaʻana, ko e fononga ʻo e talaloto moʻui pē ki he ngaahi tāpuaki pea mo e ʻofa ʻa e ʻOtua. Fahu, ʻulumotuʻa kae ʻumaʻā e fānau. Tauange ke tokonaki he ʻOtua e koloa pea mo e tāpuaki pē ko ia. Tāpuaki pē naʻe ʻia ʻAlisi ʻo fakakoloa ʻaki kimoutolu. ʻIa fakaanga kae ʻumaʻā e fanga tuongaʻane, kimoutolu kotoa e fānau. Ke mou maʻu nonga, maʻu confidence. ʻIa hoko ʻa e toenga e fonongaʻanga, it's a calling. ʻIa ke tāpuakiʻi ai kimoutolu he ʻOtua, ke hoko ia ko homou confession. And that's the reason we are what we are. Tauange tokonaki he ʻOtua ha nonga pea mo ha fiemālie maʻa kitautolu. ʻI he huafa ʻo e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Ke tau hiva ʻi hono 540 e himi. 540 e himi. ʻE, ke u fakasio mai ki he kau mālōlō kuo hao atu ki he langi. Pe fēfē ʻenau nofo. ʻE, ke u fakasio mai ki he kau mālōlō kuo hao atu ki he langi, pe fēfē ʻenau nofo. Veesi fakaʻosi, tau fakamālō ki he ʻEiki he tofa hotau hala. ʻO fou he ʻū mamahi ni ke maʻu ʻa e puleʻanga. Tau fakamālō ki he ʻEiki he tofa hotau hala, ʻo fou he ʻū mamahi ni ke maʻu ʻa e puleʻanga. ʻĒmeni. Ko e tangata kuo fanauʻi ʻe he fefine, ʻoku fuonounou ʻene moʻui, pea ʻoku fonu ʻi he mamahi. ʻOku ne tupu hake pea tuʻusi, ʻo hangē ha fisi ʻakau. ʻOku ne mole ʻo hangē ha ʻata, pea ʻoku ʻikai ʻaupito haʻane tuʻu maʻu. Lolotonga ʻa e moʻui ʻoku ʻamate kitautolu, pea te mau ʻalu kia hai ke kumi tokoni? ʻIkai ko e ʻAfiona pē? Neongo kuo mau fakatupu ho houhau totonu ʻaki ʻemau ngaahi angahala. Kae ʻoua tukuange ʻa kimautolu, ʻEiki, ʻoua, ʻe ʻOtua māʻoniʻoni ange fau. ʻOua, ʻe ʻEiki Māfimafi, ʻoua, ʻe Fakamoʻui māʻoniʻoni kae ʻaloʻofa. ʻOua te ke tukuange ʻa kimautolu ki he ngaahi mamahi kona ʻo e mate taʻengata. ʻOku ke ʻafioʻi, ʻEiki, ʻa e ngaahi meʻa fufū ʻa homau loto, kae ʻoua naʻa taʻofi ho fofonga ʻaloʻofa mei heʻemau ngaahi lotu, ka ke fakahaofi kimautolu ʻe he ʻAfiona, ʻa e ʻEiki māʻoniʻoni ange fau, ʻa e ʻOtua Māfimafi, ʻa e Fakamoʻui māʻoniʻoni kae ʻaloʻofa, ʻa e Fakamaau motu taha ʻo ʻitāniti. ʻOua te ke tuku ke mau hinga meiate koe ʻi homau houa fakamui, koeʻuhi ko ha mamahi ʻo e mate. Kole atu ki he fāmili ke teuteu ʻa e pekia ke fakahāʻele ki he fonua. Taimi tatau pē ʻoku kole atu ke tau hiva he 523 e himi. Fakahāʻele ʻa e pekia ki he fonua. 523 e himi ke tau hiva hokohoko pē ai. ʻA e fakakakato e fakahāʻele ʻo e pekia. ʻOfa ange ʻa e ʻOtua ē ke ne taki ho fononga. ʻOua naʻa ke tuenoa, lolotonga pē ʻetau māvae. Ke mōmoia ʻi ho hala fua pē. Ke mōmoia, lolotonga pē ʻetau māvae. ʻOfa ange ʻa e ʻOtua ē, ne taki ho fononga. Ko e tuku ai pē ia. Kai toto. Ko e meʻa ʻi he finangalo ʻo e ʻOtua Māfimafi, ʻe ui ange ʻa e laumālie ʻo siʻotau ʻofaʻanga ni kuo hiki ni, ko ia ʻoku tau tuku hono sino ki he fonua, ʻa e kelekele ki he kelekele, ʻa e efu ki he efu, ʻi he ʻilo pau, ka ʻilonga ʻa kinautolu kuo pekia ʻi he ʻEiki, te nau toetuʻu ki he moʻui taʻengata ʻi he ʻEiki ko hotau Fakamoʻui. ʻA ia te ne liliu ʻa e sino ʻo ʻetau moʻulaloa ni ke ʻalaʻanga mo hono sino langilangiʻia ʻoʻona. Ne u ongoʻi ʻa e leʻo mei he langi naʻe pehē mai, Tohi, hili eni ʻoku monūʻia ʻa e pekia ʻoku pekia ʻi he ʻEiki. Pea ʻoku folofola ʻa e Laumālie, ʻIo, koeʻuhi te nau mālōlō mei heʻenau fakaongosia. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ʻa e ʻAfiona ʻoku nonofo mo koe ʻa e ngaahi laumālie ʻo e kakai kuo hiki ʻi he ʻEiki. Kuo fakaʻatā kinautolu mei he ngaahi kavenga ʻo e moʻui ni, pea ʻoku nau moʻua ʻa e fiefia mo e monūʻia. ʻOku mau ʻoatu ʻa e fakafetaʻi ʻi hoʻo ʻofa ki homau ʻofaʻanga ni, mo hoʻo vete ange ia mei he ngaahi kovi ʻo e maama angahala ni. ʻOku mau tuku kolōlia ki ho huafa toputapu, koeʻuhi ko hoʻo kau sevāniti kuo hiki ʻi he lotu moʻoni. Pea ʻoku mau kole ke ke finangalo lelei ʻo fakakakato ʻa e lau ʻa ho kakai fili, ʻo fakatoʻotoʻo mai ho puleʻanga, koeʻuhi ke aʻusia ʻe kimautolu mo kinautolu kuo hiki atu na ʻa e fakahaohaoa ʻo e sino mo e laumālie ʻi he monūʻia mo e kolōlia ʻo ʻitāniti, ʻia Sīsū Kalaisi ko homau ʻEiki. ʻĒmeni. Ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko e Tamai, mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ke ʻiate kitautolu kotoa pē ia ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Yeah, as if. It's alright, it's alright, it's alright, it's alright. I said it's alright. I can tell. I can Lahi e fei haka ʻa ʻAlisi ke kai. Lahi e fei meʻakai ʻa ʻAlisi ke kai. Fai. Holi. Sai. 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 ʻIo, ʻio. ʻOatu ha fakamālō ki he faifekau, ongo faifekau. Pehē kiate kimoutolu kotoa pē fāmili. Lava mai he ʻaho ni ke fai fakamāvae fakaʻosi mo e faʻē, mo e tuofefine, ʻa ko e fāmili. ʻOku ou feinga ke fakangalongalo ʻi hoku ʻatamai ʻa e ʻofefine ko ē. Taimi ʻoku ʻalu maʻu pē ki ai, ʻa ʻene ʻofa mo ʻene tauhi ʻe fai ʻe heʻene tamai kae pehē ʻene faʻē kiate au. Haʻu mei motu. ʻOua ke ngalo ʻiate au ʻa e moʻui ʻa e fefine. Pea ko ia ʻoku ou fakamālō ki he fānau. Mo e kāinga kotoa pē, ka pehē ki he ongo faifekau, ha pōpoaki mahuʻinga lava ke tau ʻinasi ai ʻi he ʻaho ko eni. Moʻoni pē lau, ka haʻatau tō mei he puleʻanga, ʻoku kovi pē mo e kovi. ʻOku maʻu e hala ia mo e founga ke tau fou ai. Tau fakamālō ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻene ʻofa kuo fai kiate kitautolu. Lava ai ke tau kau he lau pea lau he kau ʻi hono ʻapi ko hēvani. ʻA ia ʻoku tala mai ko hono hala ko e koula haohaoa. ʻIkai ke ʻi ai ha tangi mo ha mamahi mo ha faingataʻa, hangē ko ia ʻoku tau ʻinasi ai he ʻaho. Ko e ʻapi ia ʻoku totonu ke tau fānau mo fakaʻamu ke tau nofo ai. ʻApi ko ia ko hēvani. Ko ia ʻoku ʻoatu e fakamālō kiate kimoutolu kātoa. Kāinga ʻofa kotoa pē pea mo e fāmili, kae ʻumaʻā e fānau, mo e kāinga kotoa ʻoku tau kau fakataha ʻi he ʻaho ni. Fakatauange pē ke hanga ʻe he ʻOtua Māfimafi ʻo tāpuekina kātoa kitautolu. ʻUhi, ka hoko ui ia kitautolu, ʻoku tau taau mo e ʻapi ko ia ʻoku ne ʻalu ʻo teuteu. ʻOfa ke hanga ʻe he ʻEiki ʻo tāpuakiʻi kātoa kitautolu ʻi he ʻaho ni. Mālō.